Simba. Mírala, ¿ves? Mira, Rodrigo. Mira el palo. Dale el palo al lado. El palito. Mira el palo. Mira el palito. Mira ahí. ¿Qué tal? Bien. Me ha gustado los palos. ¿Qué tal, cabra? Bien. Aquí grabando al tigre. Se voy a enseñar aquí a Marcial, un creador de boxer que tengo un colega. Dile, pues mira, a ver qué es esto, un Gremlin o... Mira, mira Ronnie, al David. Mira la cabra. Mira la cabra. Mira la cabra. Mira. Mira el David. Mira, hay un perro ahí, tío. Ronnie. Ronnie. Ronnie, mira, la cabra. Ven aquí. Ronnie, mira. Mira, David, mira. Mira, que te quiere grabar. Que te va a hacer... Mira qué guapo te va a dejar. Uy, mira, Ronnie. Ronnie. Ronnie, mira. Una parte. Le gusta, macho. Oye, Simba. Simba. Hola, se invita. No. Simba. Está bueno esto, ¿no? Sí. Está bueno, sí. Saluda al corte. ¿Qué pasa, loco? Mira, Ronnie, saluda a la cámara. ¿Qué te vas a currar ahora o qué?